Well, hello, mis queridos amigos periquines, cotorrines, pajarines. Yo soy la periquita Evi y vamos llegando a la gran Expo Aves Tijuana 2024, quinta edición, y vamos a ver qué sorpresas nos encontramos. Traemos una transportadora, traemos una mochila, traemos una bolsa, traemos una caja, traemos una jaula y traemos un montón de cosas para ver qué es lo que nos vamos a llevar y también qué es lo que vamos a dejar. Y además vamos a saludar a todos nuestros amigos criadores. No se vayan. Y adivinen de quién es este puesto. De nuestro amigo Junior Master y familia.
Thank you.